Un bon tardi, nos ker a yama na tur vidente i oyentenan di Solucion TV. Kontentu un bia mas ku awe tardi nos por ta huntu ku bosan den e programa Diálogo Universal. I manera semper nos tin un invitado spesial kual ta Melvin Saintje awe tardi ku tambe a kuminsá e dos programanan promé i awe nos ta sigui ku dos otro di diskrepansia, disputa entre tèmpel ku Dios a instruí pa traha. Nos ta kontentu ku awe tardi un bia mas nos por tei den e programa huntu ku bosnan. I manera semper promé ku e programa nos ta drenta e programa ku un palabra di oracion pa nos por pidi presencia di Spiritu Santu den e programa i nos ke pa boso acompaña nos i nos ta duna e privilegio na Melvin awe tardi. Danki hermano Yanga, nos ta baha nos kabes den reverencia y nos ta reza. Amen. Señor Dios Tata, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo Tapa semper. Aleluya. Pa medio di bo Yu Cristo Jesus, Señor, bo servidornan ta bin bo dilanti gradiciendo bo, Señor, cu un biaha mas bo a duna nos e oportunidad pa nos por hiba cierto palabranan di bo pa otronan, Señor, por habri nan mente por habri y reconoce E palabranan di bo aki ku ta hiba na mihor konosementu, Señor. Amen. Nos ta pidi bo ku bo pas i bo grasia por deskansá primeramente riba e nos predikador, e direktor dje programa Yanga, nos ruman Boysi tambe ku ta Amen. parti tékniko i bo sirbidor ku ta kompañá nan. I huntu ku esei e e tur e televidentenan, Señor, ku bo pas i bo grasia, sabiduria duná pa asina nan tambe por a yega na mihor entendimentu di bo Palabra. Amen. Pordoná nos piká, Señor. Keda ku nos awor aki. Nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen. Aleluya. Masha masha danki ruman Melvin. Danki na Señor. Kontentu ku awe tardi un bia mas vidente oyentenan ku nos por bini bek riba e titulo dje programa kende ta Diskripansia, Disputa entre Tèmpel ku Dios a instruí pa traha. Den e dos temanan promé presentá nos a mira profesianan kumpli manera ta pará skirbí den Santa Skritura, tantu ta e promé destrukshon di e promé tèmpel komo e di dos destrukshon tambe di e tèmpel. P'esei nos ta hasi un medio resúmen pa abo ku ya a skucha e promé i e di dos, i si bo no a skuch'é tambe, Bo ta komprondé kiko nos a papia mas o ménos den e promé diskripansia, disputa entre tèmpel ku Dios a instruí i tambe e di dos. Awe nos ta bai pa e di tres. Anto p'esei nos ta kuminsá den e buki di Dos Rei 24, versíkulo dies, 11 i tambe 13. I despues nos ta sigui den di Dos Rei 25, ocho te dies. E ta bisa asina, E tempu ei e sirbidornan di Nabukodonosor, rei di Babilonia, a subi bai Jerusalèm, i e stat a keda rondoná. Nabukodonosor, rei di Babilonia, a yega na e stat miéntras ku su sirbidornan tabata rondon'é kaba. Joakin, rei di Huda, a sali bai serka e rei di Babilonia, e ku su mama, su sirbidornan, su kapitannan i su ofisialnan. Mi ta kere el a bai ku e mama komo un sintimentu tambe, pa e rei mira ku karamba, asta ku mi mama mi ta bin topa ku bo. Amo ta kasi tur hende el a bai ku mama, sirbidó, kapitan, ofisial, tur el a bai endo a Nabukodonosor a tuma tur komo katibu. Amèn. Asina e rei di Babilonia a kohe komo katibu den e di ocho aña di su reinado. Esaki ta e parti promé kaminda nan a konkistá. I for di ayanan el a saka tur e tesoronan di e kas di señor i e tesoronan di e kas di rei, i a kòrta na pida pida tur e artíkulonan di uso di oro ku Salomon, rei di Israel, a traha den e tèmpel di señor. Meskos ku Señor a bis'é. Anto Jeremias a profetisá bisando nan ku esei lo bai sosodé. Jeremias 52, 12 te ku 14. Awor riba e di dies dia di e di sinku luna, ku tabata e di diesnuebe aña di rei Nabukodonosor. Mi ke pa nos komprondé no ku Dios tur kos ta klòp eksaktamente den su Santa Skritura. Rei di Babilonia, Nabukazaradan, e kapitan di guardia, kende tabata sirbi den rei di Babilonia, a bin Jerusalèm. El a kima e kas di señor. Ora bon, promé e di ocho aña, nan a kue kon nan bai kuné. Awor ki nan a bin bèk, kima tur kos, kima e kas grandi. E di dos sakeo nan a destruí kompleto. Nan a destruí Jerusalèm totalmente, i asina henter e ehérsito dje kaldeonan, kende ta e babilónikonan, ku tabata huntu ku e kapitan di guardia, a basha tur e murayanan rònt di Jerusalèm tambe abou. Esaki a sosodé na ai 586 promé ku Kristu, kual ta eksaktamente 19 aña di konkista i dominio di di Nabukodonosor, ku a kuminsá na ai 605 promé ku Kristu. E di dos tèmpel su destrukshon, Hesus tambe a profetisá. Ke meni despues ku nan a renobá Melvin e e tèmpel? Sí. Ku ku a wòrdu ordená pa Siro, Dario, Artaherske ku nos a papia den e promé di dos parti di programa. Bo ta mira kinan aki ku e tèmpel ta tei trobe ora Kristu bin. Sí. Sí, anto den Mateo 24, 1 ku 2, einan Hesus ta predisí e destrukshon dje tèmpel ku a kumpli den forma literal den Jerusalèm fe aña 70. Amèn. Laga nos les'é pa e evidentenan wak, Melvin. Mateo 24, 1 i 2, Hesus a sali for di e tèmpel i tabata kana bai ora su disipelnan a bin serka dje pa mustr'é e edifisionan dje tèmpel. El a kontestá i a bisa nan, Boso no ta mira tur e kosnan aki? Di bèrdat, mi ta bisa boso, akinan lo no keda ni un piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. I ora ku algun hende tabata papia den Lukas 21, 5, tokante dje tèmpel, ku tabata adorná ku bunita piedra, regalo sagrado. Kimen e tèmpel tabata un kos Melvin basta bunita, laga nos bisa si ta awor aki le tabata un dje maravianan, manera nan ta konsiderá sierto maravianan den sierto. Sí, sí, bo mira kuantu material bunita ku oro ku ku Salomon a usa pa traha e di dos tèmpel ei ta un kos un kos kolosal e tata. Anto e kos ei a keda pegá na e hudiunan su kurpa ku e tèmpel a bira mas ku loke e tabata mester tabata pa nan. E Amèn. tèmpel bira manera un ídolo ta. P'esei ora di di ora ku Kristu a profetisá di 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 Ku l'e bash'é l'e abou. bash'é abou i lant'é den tres dia, nan no por a komprondé ku ta tur e seremonianan di e kos ei a kaba. Anto ta ta pa fe nos tin ku drenta awor den e den e e santuario selestial pa nos por topa ku Kristu, paso el a buta fin na tur e seremonianan ku Amèn. tabata tuma. Nos a sigui lesa ora ei Lukas 21, 6, Pa loke ta e kosnan aki ku boso ta wak, E dianan lo bini, kaba Hesus a bisa nan den su tempu ku dianan ta bai bini den kual niun piedra lo no keda riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Anto e dianan ku a bai bini ei, manera bo a bisa Melvin, ta na aña 70 despues di Kristu. P'esei promé ku e muri el a bisa nan den San Juan 2, 19, 22. 19 te ku versíkulo 19 te ku 22, Hesus a kontestá i a bisa nan, Destruí e tèmpel aki den tres dia i lo mi lant'é. P'esei hudiunan a bis'é, A tuma 46 aña pa nos a traha e tèmpel aki, Exactamente. anto abo ta lant'é den tres dia? Pensando riba e tèmpel literal, ke tu bai nan ta? Amen! Anteori na 21 el a bisa, Ma e tabata papia di e tèmpel di su kurpa. P'esei, ora el a wòrdu lantá for di mortonan, su disipelnan a kòrda ku el a bisa esaki i nan a kere e Skritura i e palabra ku Hesus a papia. Amen. Amen. Awe tambe ta meskos, Melvin. Nos mester kere e Skrituranan. Sí, e, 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 e kos ku ta en bèrdat, manera mi a bisa ora e tèmpel, nan a tene tèmpel muchu na kurason pasobra den Juan dos diesnuebe ku bintidos ku bo a kaba e resa, Hesus ta predisí su morto i su resurekshon. Amen. Hesus tabata referí na su mes komo e tèmpel. Ku e palabranan aki Hesus a insinuá tambe pa promé bes su suerte ku tabata ward'é na final di su peregrinacion terenal, ya ku e hudiunan nos konosé semper a trama su morto. Juist. Ke men di Dios a tabata sa ku e lo bai buta su fin pasobra ta p'esei el a bini na mundu tambe, pa e muri pa nos pikánan, pa nos por biba. Anto sabiendo tambe Melvin ku aki poko tempu e tèmpel ku bo santa gloria di dje aki, nan ta bai bash'é abou. Sí. Ke men, Sí. ta dos kos Sí. el a, el a, Sí. el a profetisá, di su mes i tambe di e real tèmpel ku a bira manera pa bisa un ídolo pa Sí. nan, Sí. ku despues ke bai, nan lo Nan, destruí. nan lo destruí. Anto, en bèrdat, la, e, el a sosodé tambe. Amèn. El a sosodé asina Amèn. manera predisí. Anto bo sa ki ta tristu, Melvin? Kòrda bo, nan a grita, Deshasí di dje, pasobra si bo no deshasí, bo no ta amigu di Herodes. Pero te meu Herodes nan ku nan a bisa ta nan rei, te ta destruí e tèmpel. Te ta destruí. Nos ta sigui, nos ta sigui, refiriendo na e mes komo tèmpel i outorisá pa nos, e ser humano, bira e tèmpel pa su Spiritu Santu por biba den nos. Sí. I boso no sa ku boso ta tèmpel di Dios, di akuerdo ku Promé Korintian tres dieseis i tambe seis diesnuebe, i ku spiritu di Dios ta biba den boso? I si un hende destruí tèmpel di Dios, Dios lo destruié, pasobra e tèmpel di Dios ta santu. Esei ta loke boso mester ta. Amen, amen. Anto ora nos mira e analogia ku ta e similaridat entre e tèmpel literal i e kurpa di Kristu, Amen. e e e e e e kosnan no ta dje leu ei manera e lo por parse na prinsipio, pasobra e santuario ku despues a bira tèmpel tabata e propósito pa ta e morada di Dios Den mei di su pueblo. Exactamente. Anto, riba e propiciatorio tabata parece un simbolo glorioso dje sagrado presencia permanente di Dios. Esei Éxodo 25, versículo 22 ta bisa nos. Amen. E men di Jesucristo, en realidad, a bira e carni i a biba meimei di nos i ku nos a mira su gloria yen di grasia i bèrdat. Aleluya! Juan uno dieskuater. Bon bon. Ke men Promé Korintian seis diesnuebe ta bisa, Òf boso no sa ku boso ta kurpa, boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu kende ta den boso? Pa mira, Dios Sí. ker a biba den e ser humano. Naturalmente el a traha e tèmpel komo un kaminda pa nos por bin buska su presensia. Amèn. Pero realmente e ker a biba den nos. Esei tabata ta e kaso ora Jesucristo subi bai ku El a manda su su otro Parakleto, su otro Konsolador, Amen. pa e biba den nos i rondó di nos. Aleluya. Ke men di, den den Korintio ei ku bo a kaba resa di Pablo, Pablo tabata dirigí su atenshon na esnan ku ta konstituí e edifisio spiritual, ke men di, Juist. kendenan kolektivamente ta forma e tèmpel spiritual di Dios, den kual Dios ta biba. Anto, e prinsipal referensia di di Pablo na iglesia tabata pa amonestá na su susesornan na Korintio pa nan no perhudiká e iglesia den ningun forma. Esei ta bis'é den Promé Korintio tres dieshete. Oke. Pasobra si un hende destruí e tèmpel di Dios, Dios lo destruí e pasobra e tèmpel di Dios ta santu, i anto esei ta loke boso ta. Amèn. Ke men di vidente oyentenan, nos ta plam'é chikí chikí Pa boso por komprondé klaramente Ku ora e bisa den Promé Korintios seis diesnuebe, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Exactamente. Pues tèmpel trahá di edifisio a pasa e ora ei over pa e kurpa, e mente humano. I kòrda bon ku kada piká ku nos kometé kontra nos kurpa ta un piká kontra nos Kreador i kontra e Spiritu Santu. Amèn. Pero e edifisio a pasa over pa kurpa i mente humana, pero a surgi sí un otro époka di tempu na e aña 95 despues di Kristu. Hesus e ora ei ta presentá na Juan den Revelashon unu, Sí. versíkulo nuebe te ku diesun. E ta bisa, Ami, Juan, boso ruman i ko-partisipante den tribulashon i den e i di e reino i pasenshi di Jesucristo, tabata riba e isla ku yama Patmos, pa motibu di palabra di Dios i testimonio di Hesus. Ke men, e tabata riba e isla aki dor di prezu dor di e palabra i testimonio di Hesus. Sí. Riba e dia di Señor. Ta sabat. Kual ta un sabat. Mi tabata den spiritu i mi a tende mi tras un bos duru manera un sonido di trompèt, bisando, Skirbi den un buki loke bo ta mira i manda esaki pa e shete iglesianan, pa Efesio, Smirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia i Laodisea. Iglesianan, ruman. Despues ta sigui bisa den versíkulo diesdos, I mi a bira mira e bos ku tabata papia ku mi, i ora mi a bira, mi a mir'é shete kandela di oro. I meimei di e kandelanan di oro, e yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia i ku su pechu faha di oro, etsetera. Versíkulo, Mi, mi ta sigui bai den detaye, pero e nan na kas mes por les'el pa nan por komprondé ku Hesus ta presentá serka Juan einanan. Pero tin un kos ku mi ke lesa ta diesnuebe ku binti. Skirbi anto e kosnan ku bo a mira i e kosnan ku ta, e kosnan ku lo tuma lugá despues di e kosnan aki. Pa loke ta e misterio di e shete streanan ku bo a mira den mi man drechi, e shete kandelanan di oro i e shete streanan ta e angelnan di e shete iglesianan. Amen. I e shete kandelanan ta e shete iglesianan. Akinan nos mester por splika, Melvin, ku ta e era kristian. Sí. A kuminsá akinan. Sí. Ke men di, naturalmente el a kuminsá ku Kristu, pero el a haña su fundeshi awor pa Hesus mustra fo'i añ sero te añ shen, iglesia Efeso, fe shen te kiko, iglesia asina ei, bien ariba. Sí, si nos wak na kuminsamentu di e kapítulo mes aki, Revelashon uno, versíkulo uno, Oke. e ta bisa nos, Ta kosnan ku Dios a duna Jesucristo revelashon di su mes pa e por pasa over na Juan, pa Juan e ora na su turno por instruí e iglesianan, anto e iglesianan na nan turno instruí tur e feligresianan ku ta kere ku en bèrdat di e kosnan ku nan tin ku tene kuenta kuné ku lo bai sosodé Amen. te ku fin di mundu. Aleluya. Anto, en bèrdat, bo sa ki tabata dushi no di e kos aki tambe no? Ku hopi hende a kere a pensa nan a bèn Juan riba Patmos komo un kaña bieho, ku e no ta sirbi pa nada. Pero Dios a sinti e nesesidat di usa e hòmber ei, anto el a manda, pasobra e importansia dje mensahe ei ta dje dje grandi ei, anto nos sabi ku Kristu ta e depositorio di e revelashon divino. Ta den dje tur kos ta wòrdu revelá na nos. E e e e mensahenan ei ta dje importante ku ta Jesucristo mes mester a ba bin abou serka Juan bin bin splik'é. Kiko e tin ku hasi i e a orden'é tambe kon e tin ku skibi tambe. Amen, amen. Dus nos ta mira e ora ei dikon e ta presentá tambe meimei di e kandelanan, pasobra nos sabi ku Moises a traha e santuario ku e shete kandelanan den dje. Pero nos ta sigui bai, pasobra tin be bo ta haña hende ta bisa, Si ta asina ei anto ku Spiritu di Dios ta biba den mi, mi no tin mester di bai niun iglesia. Dios su presensia ta den nos komo persona, manera bo a splika, so tin hende ta hustifiká ku nan no mester bai niun iglesia ora ei. Exactamente. Sin embargo, Hebreo dies 25 ta bisa no laga di asistí na nos mes reunionnan. Pasobra na iglesia nos ta reuní pa adorá, pa hasi orashon, etcetera, pa fortifiká un na otro, manera ta kustumber di algun, pa enkurashá otro, i muchu mas ainda ora boso ta mira ku e dia di Señor ta yegando serka. Sí, Manolo, en bèrdat, ora nos resa e kemey e hebreo ta tine pa mi komentá algu riba dje. Un ta nada, bo ta bisa e grado. Sí, sí. Dus, e ora ei mi ke pa vidente oyentenan komprondé dikon. Pasobra e santuario, tèmpel, ku Dios a bisa Moises pa traha den Éksodo 25, ocho i nuebe, ya, a pasa over pa e tèmpel den shelu awor. Sí. Dus, e tèmpelnan aki bou nan no tin e balor mas, sino e tèmpel kaminda Hesus ta den shelu. Laga nos wak e pa no bisa ku ta ami ta bisa asina, pero ta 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 Beibel ta bis'é, a pasa over pa esun na shelu. Hebreonan nuebe, versíkulo unu, dos i tambe tres te ku sinku. Ta bisa, Awor tambe e promé aliansa tabata tin reglanan di adoracion divino i e santuario terenal. Ata boy si ta mustr'el aki loke ku Moises mester a traha. Ya? Exactamente. Anto pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé den kual tabata tin e kandelanan. Nos ta mira ta dikon, bai bèk na e kandelá boy si. Nos ta mira ta dikon e kandelanan ta teinanan. Hesus ta presentá meimei dje kandelanan. Pasobra tabata tin un tabernakel, ata aki e kandelanan, ya. Anto esaki tabata e promé parti den kual tabata tin e mesa i pan di presensia, kual e pannan mester a wòrdu kambiá tur di sabat pa sabat. Esaki ta wòrdu yamá e lugá santu. Anto ora nos bai iglesia, nos ruini, nos ta bai kome pan spiritual nobo, kada djasabra di nobo. I tras di e di dos velo, Versíkulo tres, Taberna di e tabernakel ku tabata wòrdu yamá Santísimo, kual tabata tin un altar di sensia trahá di oro i e arka di aliansa kubrí ku oro na tur banda, den kual tabata tin un butishi di oro ku e mana aden, i Aron su bara ku a floria i e tablanan di aliansa, kinan ta e tablanan di di Dies Mandamentu. I riba dje tabata tin e kerubinnan di gloria ku tabata sombra e propisitorio, ma awor nos ta papia di e kosnan aki den detayes. Oke? Kual ta e lugá ku Kristu a drenta di akuerdo ku versíkulo 11 i 12 di Hebreo 9? E ta bisa, Ma ora Kristu a paresé komo e Sumo Saserdote di e kosnan bon ku mester a bin, el a drenta pa medio di e tabernakel mas grandi i mas perfekto, no traha ku man. Esei kier men, no di e kreashon aki, i no pa medio di sanger di kabritu òf bisé òf di lamchi, ma pa medio di su mes sanger el a drenta den e lugá santu un bia pa semper, siendo el a obtené rendenshon, salbashon, eterno kaba. Amen. Esaki ta e punto prinsipal. Despues nos ta komentá, Melvin. Sí. Di, di akuerdo ku Hebreonan ocho unu, di loke a wòrdu bisá ta esaki, Nos tin tal sumo saserdote kende a tuma su puesto na man drechi di e trono di e Mahestat den shelunan, un sirbidó di e santuario den e tabernakel berdadero kual Señor a lanta i no hende. Amen. Aleluya. Hermano Yanga, tur e versíkulonan ku bo a resi ku a redundá ku ta eksistí un santuario berdadero. Amen. Juan, den su vision, el a drenta den e santuario celestial. Revelacion diesinku sinku. Amen. Caminda e ta mira e arca. Revelacion diesun diesnuebe. E altar di sensia. Revelacion ocho tres te cu sinku. I posiblemente tambe candelabro, candelabro di Revelacion uno diesdos i Revelacion diesun versiculo kuater. Anto kiko esaki ta bisa? Consecuente den nos tin prueba, tin prueba. Palpabel. Indiskutibel dje eksistensia di un santuario den shelunan, kaminda e Rei di universo tin su trono i kaminda Kristu ta ministrá komo nos Gran Sumo Saserdote, manera Hebreo ocho un ku dos ba kabe resa awor. Amen. Ke men di loke ba resumí ei, Melvin, ta pa hende komprondé ku e shete iglesianan ta shete tempu òf epokanan di iglesia lo pasa den dje. P'esei no mester ta sigur ku no tin mester di un di tres tèmpel. Amen. Ya Amen. aki bou Amen. ku e pueblo hudiu ke traha pa e Mesias ku ya a bini i ta ministrando den e tabernakel di shelu, Melvin. Lokual ku bo a kabe resa awor i mi ta sekundá lokual ku bo a kabe bisa ku no tin mester e tradukshon di e kosnan bon mester bin. Bo a kabe resa awor ei den Hebreo nuebe diesun. A tuma na kuenta e echo ku ora ku Kristu a wòrdu investí komo sumo saserdote den shelu, Tambe tabata tin presente e kosnan bon di dje, e pakto nobo ku ta enserá ku nos ta bai direktamente awor na Dios atraves di Kristu, kende a bira e garantia ku Dios lo kumpli ku su promesa di pordon i di salbashon den Kristu Amen, Hesus. aleluya. Danki Melvin. Amen. Sinembargo, iglesianan kristian formá pa Kristu pasobra tete kabes di akuerdo ku Kolosensenan unu diesocho I tambe Efesio kuater diesinku, laga nos resé, E ta tambe kabes di e kurpa. P'esei nos kurpa ta bira un tèmpel di dje. E ta kabes di e kurpa, e iglesia real. Amen. I e ta e prinsipio òf primogénito for di e mortonan, e promé pa representá Ku a resusitá. Pasobra si Hesus no a resusitá, niun otro hende no por resusitá. Asina mes, hermano. Asina Pa mes. e mes por bin haña e promé lugá den tur kos. Ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese den tur aspekto den dje. Amèn. Kende ta kabes, esta Kristu, asina e promé iglesia kristian a wòrdu formá na Antiokia. Asina ei. Echonan diesun, bintiseis, I ora ku el a hañ'é, el a tres'é na Antiokia, i a sosodé ku pa henter un aña nan tabata reuní ku e iglesia i tabata siña multitutnan grandi. Atrobe nos ta mira ehèmpel Di apòstelnan siñando multitudnan grandi. Esaki ta e trabou ku nos tres aki ta hasiendo tambe, Melvin. Amèn. Gloria na Dios, no? I na Antokia e disipelnan a wòrdu yamá kristian pa promé bia i a sigui krese huntu. Ya, miéntras tèmpelnan pagano, grego, romano tambe tabata teisi. Mi sa ku bo ke komentá algu riba e Hechos diesun bintiseis. Hechos diesun, si. Di kaminda nan a yama e disipelnan promé bia kristian. En bèrdat ta na Antiokia ku a sosodé tambe. E asina a forma e iglesia kristian na Antiokia. Ke mende einan ta e promé formashon ofisial di kristianismo. Amen. Antioka, loke bo bisa Antiokia. A wòrdu fundá pa Seleuko Nikator na honor di su tata ku ta tempu rei di Antioko. Ok. Pero nos ta mira den e iglesia, ta den e iglesia aki tambe Pablo a haña sierto trankilidat i amplia oportunidat adekuá na su fabor, pasobra nos sabi ku e tabata riba un gira komo Saulo te Jesucristo a par'é, ke menden ta masha bon mirá, pero aki den el haña chèns en bèrdat di bira e disípulo di e gentilnan pa en bèrdat trese e enseñansa di Dios ku ta e kreashon, e resurekshon, Cristo resusitá, kaminda el a mata tur e enseñansa di e filósofonan epikurio ku stoiko, buta nan para ketu ketu ku asina ku hendenan no ta tin konfiansa mas, ta Pablo bira e hòmber kaminda den tèmpel di e filosofonan. Laga nos lese, laga nos lese. Mi ta bon, mi ta kontentu ku bo a a dialogá un tiki riba dje. E kristiannan promé i a sigui krese huntu miéntras den tèmpelnan pagano grego, romano tambe tabata tei i tambe sinagoganan. Anto ora nos ta lese den Echonan dieshete, unu te kuater i tambe diesseis te ku diesocho. Awor pasando dor di Amfipolis i Apolonia, nan a yega Tesalonika, kaminda tabata tin un snoa di hudionan. I segun Pablo su kustumber, el a bai serka nan i tres sabat sigui el a rasoná ku nan for di e Skrituranan, splikando i mustrando ku e Kristu mester a sufri i lanta for di e mortonan, bisando, E Hesus aki, kende mi ta proklamá na boso, ta e Kristu. I algun di nan a wòrdu konvensí i a afiliá ku Pablo i Silas, huntu ku un gran multitut di griego ku ta teme Dios i un kantidat di muhé prominente. Kemen aki nan ruman Melvin i nan evidente oyentenan, bo ta mira ku tòg tabata tin algun di nan ku a kere. Awor miéntras ku Pablo tabata spera riba nan na Atenas, esta na Gresia, su spiritu a keda perturbá ora ku el a mira e suidat yen di ídolo. Sí, sí, pasobra en bèrdat hopi nan ta hudiu, ta hudiunan ku la nanse òf ku la bin biba, anto ku no nesesariamente tabata den kosnan ménos malu, pero nan tabata huntu ku otronan ku sí tabata kere den e idolatrianan. Ya, esaki debe ser a kita nan. P'esei e tabata razoná den snoa, den Echonan diesshete diesshete, ku e hudiunan i ku e paganonan, ke men tur dos. Tur nan tur dos, nan tur dos. Ku tabata teme Dios. E paganonan ku tabata teme Dios i riba plasa tur dia ku esnan por pa kasualidat tabata presente einan tambe. Exactamente. I tambe tabata tin algun manera pa bisa Melvin di e filosofonan epikurio, estoiko ta diskutí kuné i algun tabata bisa ta kiko e charlanan aki kier bisa, e charlatan aki kier bisa. Parse ku e ta proklamando diosnan straño, pasobra e tabata prediká Hesus i resurekshon. Esakto. Ke men di nos ta mira kinan aki ku apesar di iglesia kristian semper e iglesia paganonan a keda eksistí meimei. Sí, paso i un otro kos tambe nan no ta kustumbrá di kere den un un solo Dios, nan ta yen dios nan ta tin, anto ora Pablo presentá ku un solo Dios, e Kreador, Amen. anto e Salbador pa medio di Jesucristo resusitá, e kos ei a despertá un atmirashon, interes enorme di e oyentenan, di moda ku el a wòrdu permití pa kontinuá. Pablo, paso Pablo a drenta. El a siña di e filósofonan mes gana atencion di audiencia. Anto e cos el a haci, anto el a haci nan bis'é pa e sigui predica, einan el a dal e golpe di gracia den mitologia pagana, bente tur completamente awor. Amen, gloria na Dios. Nos ta lesa dos texto man pa nos bai den un pausa, anto ora nos bin bek. E textonan ta Hecho diesnuebe, bintitres te ku bintiocho. I Echonan diesshete, 22 te ku 24. Pablo pará den sentro di Areopago a bisa hòmbernan di Atenas di Gresia, Mi ta mira ku boso ta masha religioso den tur sentido. Melvin, dikon usando e teksto aki? Nos ta biba den un mundu awendia tur hende ta religioso. Sí. Pero kinan ta adorá? Esei ta bai bira e diferensia. Pasobra miéntras ku mi tabata pasa dor di boso stat, boso suidat, i tabata opservá e ophetonan di boso adorashon, mi a haña tambe un altar ku e inskripshon aki, Na un Dios deskonosí. P'esei loke boso ta adorá den ignoransia, Esei mi ta proklamá na boso. Melvin, bèrdat, hopi hende ta adorando den ignoransia. Sin konosé e Dios Sin konosé e Dios berdadero. I danki Dios, Dios ta usa nos den e programa aki. E Dios ku a traha, tende ke ta bisa aki? E Dios ku a traha mundu i tur kos ku tin den dje, siendo Señor di shelu i tera, e no ta biba den tèmpel traha ku man. Nos a bisa esei kaba den otro programa. I mas, i Echonan diesnuebe bintitres ta bisa, i mas o ménos den e tempu ei a surgi un lantamentu basta formal en kuanto di e kaminda. Kua kaminda, Melvin? E kaminda nos ta papia ta e kristian ku e kristianismonan. Esei ta e sinónimo di nan, pasobra T'esei tabata pasa ora e kos paganonan ki tabata sosodé ku Demetrio, ku tabata e platé ku tabata gana su ganashi formal huntu ku tur esunnan ku ta huntu kuné, a mira loke ku Pablo ta prediká ta kòrta nan negoshi, nan a lanta un alboroto kontra kontra Keda esei. tèmpelnan a wòrdu kreá hopi pa hasi negoshi ora. Pasobra un hòmber ku yama Demetrio, un platé ku tabata traha tèmpelnan chikitu di plata di e diosa Artemis, Artemis ta diosa Diana tambe, pa pa nos vidente oyentenan sa. Sí, nan ta interkambiá nan Sí, ku otro. tabata trese basta ganashi pa e hòmber di ofishi aki, i el a trese esakinan huntu ku e trahadónan di ofishinan similar i a bisa, Hòmbernan, boso sa ku nos prosperidat ta dependé di e trabou aki i boso ta mira i tende ku no solamente na Efesio, ma na kasi henter Asia Pablo aki a konvensé masha hopi hende i a hasi nan desviá for di bisa ku diosnan traha ku man no ta Dios. I no solamente tin peliger ku e ofishi aki di nos ta wòrdu desakreditá, ma tambe ku e tèmpel dje gran diosa Artemis ta wòrdu despresiá. E magnifisensia di esun ku henter Asia i henter mundu a adorá lo wòrdu despresiá. Vidente oyentenan, nos ta bai den un pousa i ora nos ta bèk nos ta kaba di splika bo Dikon e diosnan ei no ta Dios? Anto pa bo buska e berdadero Dios ku ta den e santuario selestial. Pues, nos lo bai den un pausa i ora nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, korsazje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio! Promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Sí, vidente oyentenan, nos ta bek den boso programa Diálogo Universal. I manera semper nos ta bisa ku bo ta interesá den e programanan, bo por pidi tur e kuater te ku sinku dje programanan ku nos lo bai trese. Bo ta duna un sosten chikitu na e programa, anto bo ta hañ'el e ora ei riba un stek ku abo por tine pa bo por tine huntu ku bo famia i si bo ke siña otro hende por siña fe dje etcetera. Pero bo tin di bel e ora ei na e number seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos i si bo ke sostené e programa ku un finansio tambe mesun kos seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos anto e ora ei bo ta sostené e programa Diálogo Universal. Nos a keda kaminda ku hendenan tabata kontra pasobra nan negoshi di traha tèmpel lo a bai un tiki den fayit. Anto e ora ei nos ta resa Echonan diesnuebe, binti ocho. Ora nan a tende esaki, nan a yena ku furia i a kuminsá grita bisando, Grandi ta Artemis di Efesionan! Ma ora nan a haña sa ku e tabata un hudiu, na versíkulo trinta i kuater, nan tur a grita den un solo bos, komo dos ora largu, Grandi ta Artemis! Grandi ta Diana di Efesionan! I awendia tambe hopi aparensia di religiosidat. Keme no ta e tempu ei so. Wak kiko Segundo Timoteo tres, sinku ta bisa, ku tin aparensia di ta religioso bèrdè, ma ku ta nenga su poder. Evitá e sorto di hendenan aki. Alvin, mi ta kere lo bo ke komentá un tiki riba e parti ku nan a lanta kontra Pablo. Sí, en bèrdat, pasobra e kos ei tabata pasobra Demetrio aki tabata traha tèmpelnan chikí di plata di e diosa Artemis. Amen. Anto esei tabata produsí hopi ganashi pa hòmbernan di e ofishi aki. I ta pa motibu di su kodisia e ora el a disidí okashoná un alboroto, un disturbio. Sí, el a lanta un disturbio. En kuanto e kaminda, manera e palabra ta bisa, anto e kaminda ta sinónimo di kristian ku kristianismo. Amen. Oke? Anto e término di e kaminda aki posiblemente nan ta bisa ku el a wòrdu derivá dor ku Kristu ta e kaminda, anto nan ta siguidor di Bèrdat Kristu i bida. I bida, anto esei. Den San Juan dieskuater seis. Exactamente. Sí. Sí. Anto e nananan ta nan a a relaciona e declaracion caminda e ta caminda, anto e ora ei nos ta mira cu babai e ora ei den Timoteo, segundo Sí. Timoteo. Aparencia di religioso. Ok, anto ta desde cu pica haci su entrada den mundo, hermano, maldadnan cu segundo Timoteo tres, un te cu sinku ta nombra, ta numera, a prevalesé den mundu. Ke men di fe dia ku piká mundu. Anto e kaso aki tambe ta e kaso di fe dia di Noe. Amen. Nos ta drentando Tèstamènt Nobo. E lo kontinuá tambe te hasta e fin di mundu, pasobra Te na lokual final. lo bo ta entrada di Tèstamènt Nobo. Sí. E te ate problema ke ta bai ta presentá. Anto Pablo ta papia den Galationan kapítulo uno versíkulo kuater, E presente siglo malu djawo. Ok. Anto Juan ta deklará ku henter e mundu ta bou di kontrol dje malbado, Promé Juan sinku diesnuebe. Anto esei ta di moda ku e presensia di maldat no ta un karasterístika eksklusivo di e último dianan. Pasobra e, anto kiko ta hiba nos ku e degenerashon moral progresivo di e rasa humano ta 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 denunsiá e kompleto inkapasidat di hende pa salba su mes. Bon bon. Amen. P'esei nos tin mester. Di Cristo den e santuario Den e santuario. celestial. Pa Awor bai, mi, sí. mi, mi ke papia algun kos tòg ku nan ta ninga su poder. Bo ta mira ku a duna e nòmber na e último raket satélite di NASA pa bai espasio, Artemis. E na duna e nòmber. Sí. E último raket ku a bai den espasio. Artemis ta un dios, diosa Diana, falsu di e sistema di Gregor ku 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 tabata tin un adorashon asina altu manera nos a bisa i nan hendenan tabata grita ariba Artemis, diosa Diana. Sí. I e promé ku a bai tambe, e promé raket ku nan ta bisa ku a bai espasio ta Apolos. Ta ruman, ta ruman di Artemis. Ta ruman. Cual ta nombernan di diosnan pagano grego? Pa complementa nos ta bisa tambe di un forma di telescopo cu caminda na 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 Arizona, Arizona. tin e telescoponan di mas grandi arma aynanan. Anto tin tres sistema sofistica. Un di nan bou di nomber tambe ku nan a dun'el e Lucifer. Un apodo Un apodo. Awor, bo por duna e koi un nomber Lucifer, awor ban wak ken ta Lucifer. Isaías dieskuater, versikulo diesdos te ku dieskuater ta bisa, Mira kon bo a kai for di shelu, o strea di mardugá, yu hòmber di meinta! Bo a wòrdu tirá riba tera, abo ku ta debilitá e nashonnan. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e sero di asamblea na e partinan mas retirá di nòrt. Lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Akinan bo ta mira ku Lucifer ku nan a duna e apodo di e kijker ei, Sí. un nomber ke ke ta igual ku Dios. Anto ku bo mira ta p'esei e ta bisa religioso pero ta ninga e poder. Poder. Ta ninga e poder. En berdad, lo pa komentá pa hendenan haña un idea. Mi kier a comenta toch riba un tiki di di Diana cu Artemis. No no masha dis dis pa hendenan tin un idea en berdad ta ki tipo di diosa nan ta. E ta bon. E ta un diosa di fertilidad den Asia Menor y tambe ta wordo yama Arte Arte Artemis, ke men di esey ta Diana. Pero cu caracteristica diferente, tanto Artemis como Diana nan ta mesun cos pero nan tin cierto caracteristica. Anto den e templo na Efeso einan bo tabata haña Artemis. I e ta wòrdu kontá entre e shete maraviyosonan, maraviyanan di mundu antiguo. Ok? Anto drentando riba e parti último ku bo Vatikano ta kompartí espasio den e Opservatorio Internashonal di Monte di Graham na Arizona. Anto dentro di e instalashon aki di mas grandi Tin un teleskopio grandi, nan ta mé Large Binocular Telescope Near Infrared Stereoscopic Utility. E tin kámara tambe, anto e kámaranan ei ta hasié sofistiká. E instalashon, pero e instalashon sinembargo no tin nada de ver ku, pasobra Vatikano ta operá tres teleskopio tambe aya den mesun espasio di esun ei. Na Arizona. Camina bo a menciona esun cu tin apodo Lucifer ei. Si. Ei dennan tambe tin tres di Vaticano. Ok. Vaticano, anto nan, nan, nan telescopionan ta VAT, MGO, anto cu L. VAT ta para pa Telescopio di Tecnologia Avanza di Vaticano. Ok. Anto MGO ta Observatorio Internacional di Monte Graham. Anto Alice P. Lennon hunto ku su instalashon ku nan a yama Thomas Bannon, hunto nan tur ta konosí komo e teleskopio di teknologia avansá di Vatikano. Ok. Pero lo bai bin un ku ta surpasá tur eseinan, un teleskopio ku nan ta yama e Gigante di Magallanes, ku nan ke konstruí na Chile awor aki. Anto esei ta bira mas grandi, lo surpasá e e teleskopio mas grandi ku tin awoki ku Awe ta es e un Webb James ku tin James awoki. Webb. E James e Webb ta ta bai es bira e. e ta e ta bai surpasá James Webb. Sí, James no? Webb ta esun di mas grandi. El a kosta binti miyon euro, do doshen mil Doshen. mil miyon. Oh, mira kuantu sèn ei. Anto tin hende ku ku hamber riba anto nan ke drecha e mundu. Anto Vaticano tambe ta nan. Danki pa e e informacion ei, e relato ei. Dus mirando cu adoracion pagano di diosnan falso ta cana den historia di humanidad for di Egipto, Grecia, Roma, etc. Anto nos ta lesa Exodo 20 ta pesey Dios a duna e mandato aki. Ami ta Señor bo Dios. Amen. Kende a saka bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut. Awor nos a bisa kon nan a kue e reinan di Israel hiba nan sklabo. Awe humanidat ta esklabisá ku piká, Melvin. Sí. Bo no mag di tin otro dios mi dilanti. Tende ki Dios ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes. Anto bo a mira ei hendenan tabata gana sèn ku e tèmpelnan, etsetera. Diosnan falsu. Juist, ni nada semehante na loke tin ariba den shelu, ni Imágennan. abou riba tera, ni den awa bou tera. No adorá nan ni sirbi nan, pasobra ami Señor bo Dios ta un Dios yalurs, kende ta bishitá e inikidat, maldat, di e tatanan riba e yunan, Riba e di tres te di kuater generashon di esnan ku ta odia mi. Ma kende ta mustra miserikòrdia na milnan di esnan ku ta stima mi i ta warda mi mandamentunan. P'esei e iglesia fundá pa Kristu komo kabes a wòrdu persiguí. Revelashon 12, 17. I Echo unu, nos ta bai wak e. E dragon tabata furioso riba e muhé. E muhé ta símbolo di iglesia. Amen. El a bai pasi guera ku e restu di su desendientenan, kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin testimonio di Jesucristo. Ke men mesun kos ku Pablo tabata pasa ora e tabata awor aki nos ta wak Pablo promé kon e mes a persiguí e iglesia. Sí, Echonan exacto, ocho unu. exacto, sí. Saulo a konsentí di henter su kurason den e morto di Di Esteban Esteban. I riba e dia ei a surgi persiguishon grandi kontra e iglesia di Jerusalèm, i nan tur a wòrdu plamá den e regionnan di Hudea, Samaria, ku eksepshon di apòstelnan, pa treshen aña largu despues ku Hesukristu a subi na shelu, pa poder di emperadornan romano i tambe pueblo hudiu. Wak den Echo kuater unu, Miéntras ku nan tabata papia ku e pueblo, e saserdotenan i e kapitannan di guardia di tèmpel i e saduseonan a bin riba nan masha rabiá, pa motibu ku nan tabata siña e pueblo i tabata proklamá den Hesus resurekshon for di mortonan. I nan a tira man riba nan i sera nan den prizòn te manisé, pasobra tabata anochi kaba. Ma hopi di esnan ku a tende e mensahe a kere. Awe tardi nos ke pa boso tambe ku ta mira i skucha den e programa Diálogo kere. I e kantidat di e hòmbernan a bira komo 5000. Esaki a sigui te ora emperador Konstantino a bin na mando. Na aña 321 el a bautisá komo kristian, anto el a wòrdu konfirmá na 325 den e konsilio, ya, ku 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 e estado Roma a bira un estado kristian, parsialmente na fabor di kristian. Sí, esei de e emperador Constantino mediante di e edicto di Milan na 313, e ta conoci tambe como e tolerancia di cristianismo. Anto einan a detene persecucion dje cristiannan i a duna libertad di culto i religion na cristianismo i otro religionnan tambe. A concede indulgencia na e cristiannan i a reconoce e existencia legal pa selebrá reunionnan i konstruí otro tèmpelnan tambe. Dios nos ta mira e ora ei ku kon ku bai bini e kristiannan den e tempu Melvin a haña un digi rosea, un Luf, poko manera nos ta alivio. bisa luf. Pero ora nos bini den e otro parti di diskrepansia, disputa entre tèmpel ku Dios a instruí pa traha e di kuater, Vidente oyentenan boso lo bai komprondé e ora i mas real kiko a pasa den e historia di kristianismo manera Melvin a bis'é, e kaminda. E kaminda. Ok. E kaminda ku a wòrdu duná einanan. Entre kristianismo ku kristian. Sí. Anto e ora i nos ta bai komprondé vidente oyentenan den e otro programa. Nos ta hopi kontentu awe tardi. Ku boso por a sigui e programa, mi ta kere nos a yega un kaminda di hopi konosementu pa bo komo vidente i oyente di Solushon TV den nos programa Diálogo Universal. I manera semper, nos ta hopi gradisido i nos ta bai hasi un palabra di orashon na serada tambe pa gradisí Dios ku awe tardi e programa por alkansá boso. Amen. Ku ta Vidente oyentenan i tambe ke bendishon ke el a deramá riba tantu Boyce i Melvin i mi persona. Nos ta gradisí bo, Tata Santu, pa e programa djawe tardi kon bon el a bai den otro hinká. I nos ta gradisí bo pa bo Spiritu Santu, pa bo konvensé esnan ku ta mira i ku ta skucha e programa aki via YouTube. ku nan tambe por yega na komprondé realmente ku Señor abo ke biba den nos tèmpel. Amen. Pa abo transformá nos, Sí, pa abo Señor. prepará nos. Asina e ora bo bin den nubenan di shelu, tantu nos ku hasi e trabou komo esnan ku a kere via e programa Diálogo Universal aki por haña salbashon eterno pa biba ku bo. Amen, aleluya. Danki mi ama, nos ta pidi huntu ku pordon di nos faltanan. Den e dushi precioso nomber di bo ungenito Yu, nos Señor Jesucristo. Amen. Aleluya. Amen. Un feliz tardi y te otro siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo. universal. Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa, Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsaje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difisil na pèrdidanan di sernan kerí bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di Pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.